titin na tinopa mena gulang-gulang mapangarahuna tungso songo dia bena terpatupa basi gurang mapinasuna matutu bago namar hal to mena na digatan di rupian horas mahamu nama jalo tudang gana ma di STM nama ngalian matutu sibuk raja boti mahami raja nami Peter hilang hami do panuturion tuhamu raja ni dongas sahutan ami takas matutu tarida pandohan munina tua-tua nama dokot tinapul dorong botarya gotana gabi sisada anak sisada boru do hitatung pe marasing-asing bergata solhot pertubin na solhot perhudul tung do hami akkana marhaha marangi alai di hati dakonang ginya minordo takas ni hamu na gabi panuturi maradop punulot ta sabadarion jala tua kajoluan nyari pe amang raja nami ang giat mamarhiti persaurat tatu jodohan non asa balit tang mapagabi tumudak ko si todoan arita magabi ala nong takas hita marsipalolo amang raja nami dinong pinasahat muna asing ni gugu pikiran doho panupahion di bagasat tikyon las rohanami guk manang hajut nami martabataba nang las ni rohanami sikop nang pos ni rohanami ala udur dohamu di jolo nami di hapirang nami nang disiamun nami makaliangi hami mengadop pun raja ni hula-hulai margasyalagan di saluhuna nauli na dinggan na pinasahat munay raja ni huta asa bagot manamar halto duluk namar robian horas mami nama jalo tugadama nama di STM na mangalian amang raja nami di halojaw munay naing Roma hami marsisabian nauli marsisabian na dinggan songon hataridaan ni sisada anak sisada boru dohita di ulau nucuk ta di bagasa sadarioni alani mangarade mahamur raja nami songon haroro nami pasahaton pasi tua pasi mual natio nalaho inumom muna las marohalo macalo haroro nami radi mahami macalo nami pasopu paulak lo jamuna namar dongan nasahutan nami las marohamuna asa titim manatinopa hotang golang baik rahuda songoni penabuy tarpatu pahami tuhatta debatama pasauto pasu pasuna sidoboti mahami raja ni hutan gawe masalah horas dia mau bon hasuton masa ada bero hanami namar dongas sahuta tarlumobi di STM ba tahu jungi mau udah pada jalo hauma hasatan raja ima raja ni hutai mama dia mau mang pergol-pergosi gawe masih kok behami namar sia doban namar dongas sahuta tarlumoi namar STM do bon hasuton baik kamu mah hasatan nih pada umum tu studio ya mang raja
di debata di bagasat tikyon rodo hami raja nami di hamu maradopok kamu raja ni hula-hula nami parna saluhutna naing pasahato sobani uhum sobani adat tuhamu raja ni hula-hula nami molotung pesongonor rumang raja nami jala molotung pe patajopu raut niaka pakobesi marpamuati marohamuna si panganon doho tudu ni si panganon nasotuk terhatahon ni pamanganon songoni perumang na raja nami lasma rohamuna macalo haroro nami naso sadia dada makulit tami molotung pe adong holit saotik disigad damanani holit asalam tabba tujulon naryon si patupon nami dalan nami pasahat to sobani hum nami tuhamu raja nami songoni do ni na tua-tua madohonon nami asa titim mana tinotopa hotang golang pangarahuna molotung pe songonon na terpatu pahami raja nami tuhat tade batama manggohi pasu-pasuna Madudu mahami tajalang kamu marsanga madebata di parjupata di bagasan las ni roha amang puang permusikon tarlumobi di hobo tuhasiat dohoto hela suang songoni nang iboto kulong laiku luhut na hama hamu sude raja ni pargelengon nami boru hasiat rodo hami akababa marhite di sakka ni roham di nama jalo pasu-pasu pardonga saripia siya bagas joroni debata marhite na posona boru hasian hubok kami dari sodek ke simudurudur nama risihon idda hasi pailohot tangyang nami tu debata anggiat hot pasu-pasu ni debata di boru kudok helakku dek kesimudurudur rap udur hamuna tudoluk tutoruan dek dia do boru hasian tioma akamatani mual sisalongommu tujuluan nyari di parsarepeomu tarlumobi madi helakku jupang na jinalahat dapok na niluluan dinapa dimut-dimuton parsarepeomu na dua buak kamu dua na iboruk kudo helakku dohorok kudo hatakku songo padok nina tua-tua songo tudolok turura namar si jauh-jauhan molo dong dia kana hurang denggak kamu nada dua marsia jua-juan asa upasa tami madekke si mudurudur dekke tio dekke sahat dinang sahat pinarsita ni roham boruku nang helakku hubok kami di son akabal gani holong nami molotung pesongonon na boy tarpasahat kami hatani nama tua dotong dohonon nami tuhamuna sa luhut na raja ni pamoron nami titin natin opa golang-golang pangarahut na otik sesadia na pinatupa nami marhiti dek keon Tuhan debatama namanggohi pasu-pasuna. Sino boti ma raja ni mang baru tajalang ma. melihat jadi kami masalah horas ta pahodo masatokin ibuka tamiak ma ngasaha panorok nami opuyora ngasaha nakani Oma deke siat tulangmu narong di hutaon tolu. Oma siak kami huta barat sada doh lapatan na sada mahamu tuturua tujulun nereon molo siat tulangmu siapa pisoran narong di hutaon tolu tujulun nereon dabok madi hamuna ngolu-ngolu di nama muka rumah tangga hamu tujulun nereon pihak di pinggir pasu debata mamasu-masu hamuna di nama muhai rumah tangga muna asasa solu satu botia di tiga ras hubasa tami dek kena mok pihak di pinggir pasu debata ma napasauto pasu-pasuna mulate tutu apalagi tikyon rohami opungmu sian bona pasugit di siala ulomu di sadarion ibor di sotu padu tu dike nebudur saya buduron anak mahamu tuai kod boru da puda jadi di hamulia dua saya rumah tangga bijaksana lah ke depan ya zaman sudah berubah jangan lagi seperti yang sudah berlalu isopapu tangyang marsanya mahita gaibe majalah horas di ulam motu tu saya ma di gonggom todi ma pahopu satu lalu dia muhaduan mangalaka nala malului na partuamu butima mulate jadi oleh hati matutu di Tuhan
Je ido tutu bere. Dison roro hami tulang muna. Digokkom muna alamar bikkas mai dinama jalo pas-pasu parsari peok kamu. Dison ibuat kami ro tulangmu dekke namok-mok, dekke sahat, dekke simudur-udur. Dekke obere dalam nami mangiro tami anggot ture bata anggia marhite dekkeon. Saya sahak matutu akka AHP akana nisaka ni rohamuna tujulan narion. Jala asa udur hamu tutu tudolo tutoruan dinalau akka mengalului nariko tunggolumuna. Molotung songono pebere dotto boru dekke naboi pasatami tulangmu. Asar honom matutu songon nidok nama tua titina tinopa golang pangarahukna. Tung songono penaboi teri patupani tulang muna. Batu hatama namang goki pas-pasuna. Putih. Perjanjian untuk keseharian. Masuk mahamok kamang dongat tubuh buru bere ibe bere akaliali dongat sahuta petehe sia habirang ngami kaluar ma di siamun nami hujako kami maharoromuna akamang bay namang mapanggo-panggosin nami sito guna huduli Hola nabargano tanpa puheti talapagoliti Uguhian dori Kehola tumar perwi Hape pada rumah Sampai satu naga Siang hargai Keharo hamdori Pikiri damak paisi Lua hodang Nabaruni Sepeta hodari Yang pola sana
maho patuluson ulaw di bagasa sadarion ang giap malam mamasuk tu hatta di hita saluhuna asa tuaka ari na mangihut lam tabba nang sibahenota mangurupi diaka dongata saluhuna saula nai hudu tu hami masya madokon mau lihat godang madihamu saluhuna na makaholongi hami sirok buti mahami buti ma molo hudo jemput alema lo mahamu terpawasuk kamu tu katong ni anak ni bayi ikut kamu udah jemput ambil dari dalam Jemput sedikit. jemput sedikit Masukkan lagi agak kantung. banyak masuk tu katong apa udah kutong malo do bursil lagi no ibu tu do gudang Ku roti ingin selamanya bersama denganmu. pamasuk mau tukus mah Ku ingin selamanya di sisiku. bereng lau buatan no betul Ku ingin selamanya dalam pelukan. Ku ingin selamanya milikmu. Ku ingin selamanya milikmu. Ate tua mata pardengga basai ala dileho dope arinat tiur di bagasan sadarion bohita marlas ni roha ima mangudurhon anak dok boru ni ruas ni jemaat ruas ni Tuhan lama jalo pemberkatan pernikahan di dinasida di bagasan Tikion. Jadi kami dan keluarga besar jemaat GPD Anugrah ro turut undangan makadopi gokodoh jojoni keluarga besar marga silaban di bagasa Tikion. Jadi ada orang sohupasa tami langsung mate langsung mah jolo maret deh mah itu oke jolo maret deh. Jadi ada orang sohupasa tami songon babingkisan nami manang siluan nami ketepatan pihak parana doh pihak parburu sama-sama ruas jadi maka aku panjang jok kami tong dison pihak parburu tong iya jadi ada orang so dipasahat songon siluan nami maradopon keluarga marga silaba doh keluarga sialagan jumolo majo kaum ibu marede lao pasangapon guarni Tuhan di bagasa Tikion. Dihamu arinauli binasa dituhatai arina mar sejarah saleleng di kolumi simpan jalo pasu pagogaso di sian bagas jo rohi tuhatai ikut mari lopakkan ini rohami tapi nasadani Tuhan Yesus Tanggo isi rangot dihajol mau
tu keluarga besar Marga Silaban, Bonahasuhuton, songsong ni keluarga besar Marga Sialagan. Marlas ni roha dohita di bagasat tikyon, marhite-hite holong dohot. Ni di bata namia di tonga-tonga ni nguluta di bagasat tikyon. Boy mardalan sudi akaulaon di bagasan las ni roha. Taboto dang alani akka hamaloan, alay alani haburjon ni di bata dotong namia di tonga-tonga ni keluarga muna. Jadi pesan kami kepada kedua mempelai, yaitu anak kami Apriyadi dengan boru kami Maslan Boru Sialagan. Kamu sudah menerima pemberkatan nikah dari gereja. Banyak hal yang sudah kamu dengarkan tadi lewat firman Tuhan. Dan lewat puji-pujian ini juga, ulahumai, lakukanlah itu, maka masa depan keluargamu akan menjadi masa depan yang diberkati oleh Tuhan. Doa kami akan tetap menyertai rumah tanggamu yang baru, dan kami percaya hadirkanlah Tuhan di tengah-tengah keluargamu. Pajong-jong ma di bata di bagasan keluargamu. Asamar hite-hite di bata, paso-paso nama keluargam, sudi akan ani sakat ni roham, dipatulus Tuhan ma di tengah-tengah ni keluargam, jala dipatulus Tuhan ma di tengah-tengah ni ngulum. Jadi song-songan ini diamang keluarga besar Amang Silaban dok Sialagan. Pangidon nami dihamu keluarga kedua mempelai. Lam tapajonok madirita tu Tuhan. Lam ringgas mahamu amang pajonoko dirimu tu Tuhan. Ya, jalai konrodo hamu marminggu. Jalai ko gabe keluarga. Naboy mabuan keluarga tujoloni Tuhan. Asamar sangap Tuhan di tengah-tengah ni keluarga tabi masing-masing. Jadi di son kami keluarga besar Jemaat GPD Anugerah adong do dibuat kami songon silua nami. Ya, ada bingkisan di sini yang disediakan oleh jemaat ya GPD Anugerah. Unang pola bere kamu sian isina. Ale bere kamu masian ias ni rohanami. Napasahaton silua nami tu keluarga besar Marga Silaban. Soang-soangan itong tu keluarga besar Marga Sialagan. Tong doa dong dipatu pahami amang songon silua nami tu keluarga muna. Unang bere kamu sian isina alayas marohamu majalo alana ia adalah sebuah kesepakatan naung tatentuhod di garejata. Jadi tung sadia pe nau pasahat nami boy may berguna di tongah-tongah oleh keluarga muna. Jadi songon itong adong do dipatupa khusus para hari Kamis alana inang borusi hobbing ya adalah bagian daripada para hari Kamis. Jadi adong do dipatu panasida songod dalam mengurupi di ulam muna di bagasat tikyon yasma rohani inang majalo ya, dari pemberian dari kaum ibu yang akan disampaikan pada saat sore hari ini. Imada boy upasahat kami mulia tema dihita mulia tema dituhata. Jadi ala nek pasahot tanay nama silua nami Gabi bang. kamu mamang marolop-olop tondiki. Marolop-olop. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya, glory haleluya. Kahon, jala patupahon, perbuni holong muna. Itu perkelengon nami suang-suang ini nang tuhami keluarga Silaban. Dan terbalos nami yamangi dohot kami nang
Sengge matu hatta nama balos seluhuna akka sinakap nero hatta tujuluanon. Jadi mulai hati marohonokku sebesar-besarnya siak keluarga nami silaban basongoni ma sidohonon nami babuti ma mulai hati. Mulai hati mak. Di sini kami datang, abang sama kakak kami untuk memberikan kado dari kami pemuda-pemudi GPDI Anugerah Pinang Sebatang Pondok 3. Apapun kado yang kami berikan, jangan dilihat dari harga, tapi lihatlah hati ketulusan kami yang memberikan. Abang permusik nami. Gabito. Dek kamu maju musik, Simalungun goyang gotik. Loh, yang gotik berarti. Ya, Pondok 3 Kader Tiga. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak Ina, Tera Potong. Masalah hitam, auhutan. Masalah hitam, mari datang. Kita bergoyang, rapot di kota. Mari bergoyang, bersama Naposo Bulu. Ulang dongeng, kita berpujuk. Rapah hitam, happy haga. Pada hitam, tutup di pikiran. Dari hitam, tutup di pikiran. Kita bergoyang, rapot di kota. Mari bergoyang, bersama Naposo Bulu. Pikul bergoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. 1, 2, 3, asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Awasi kopi, mari mari ini. Awasi kopi, mari mari ini. Oras. Pas digetuk. Sampaikanlah, Kalau orang mau sampaikan. getuk-getuk kok. Sampaikanlah tempat sampah Hurul Belanga. Iya. Pecah belah, sampaikanlah. Bikin kata-katanya sedikit. Kakak dan abang kami sekiranya dapat menyenangkan hati kakak dan abang kami dan dapat dipergunakan dalam rumah tangganya. Terima kasih. Bersalam-salaman. Iya. Abang permusik nai. Iya. Gabena beru. Bang sama kami selama ini, ya aku bersyukurlah buat semua yang kalian beri pada kami. Semoga Tuhan membalaskan 2 kali lipat dari yang kalian berikan kepada kami. Amin. Sehat selalu kalian ya adik-adik, semangat terus untuk menggapai cita-cita. Amin. Amin. Terima kasih. Alana neng manjalang dohami. Mek kamu maju musik si birong-birong. Loh, Arok kena birong. Sungguh hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku milikmu lagi. Apa yang Tuhan
hidup muna itu tuh tohore barita nilap bidang itu tuh mulai takas maneng hata honon nami abang raja nami songon nani dok mulai si manong hibul mana boy tarpatu pahami di bagasan tikyon songo sopan hum nami marlupok kamu raja ni hula-hula nami Gabi songo di sinamong hibul raja ni hula-hula lasma rohamuna jala dia kaari nong salpui raja nami dinabor hat rohami manopot bagas dirajai dinalaho manupun utang hati hai lunganian atar jumolo upasahat hami patujolo ni sinamoti jala di bagasat tikom maraja nami pasahaton nami pangguhi ni nahuranggok asa gok ma akka pasu-pasu jakonon nami siap kamu jubok ng tanyang muna maradupok kami ia gudang ni sinamoti dinong tahatai iraja nami 7.500 ma 1.500 naima pasahaton nami di alamanon sidok boti maraja nami Mau lihat maraja namang boro asal mamerik partikia kita babor ha amang bot cuma sini babor hat ma ya ma tura jadi hula-hula na banyo meji kusi ma pasah amang bot bawa namang boro bilang aku doblo boleh boro amang boro bilang itu amang boro Ano po? Tekas do raja nami, raja ni hula-hula di naro pamuron nami tutongan ni bagas nami. Ia sinamo ni Borupta, sinamo ni Beremi pahopumi godang na 7,5 juta. Jalanung nga di pasahan na sida ditongan ni bagas nami godang na 6 juta. Di Partikianon, manggohi na huranggo manasida sa 2,5 juta naik. Alani lasma rohatta sa luhut na. Dela songan ni Barihoy no. Nama sinamok manggohi na huranggo sinamok di Borotay dohonok ko songo patok nila dua-dua sigad dua si pusuk ni singgolok nasada gabi dua gabi tuluras tulu pulau namon marlibak gadda bakyomno pasik popor ulaon ni Borotay nagabe di pos dia kabar tuturan di sojong jok kami marga sialaga rakdok raja ni pamoron nami marga silaban gabi mak gabi dinang marsipaunia kata hami na marhula-hula boru jala godang dohu jalo hami sinamo ni boru nami ada doi nama dok tadaun nami ma tulang ni hela nami alani manuku kami parjolo di marga ni raja na hudapotok kami Horas ma jalagabi tutu di hamu raja nami sialla kan. Ya hami tutu tulang ni hela muna ima si hobbing lubat turuan. Mau lihat ma haha parhudul. Dinong di posita marsisukuna marga. Dison godang dohu jalo hami. Jabar juhud. Jalarodo hami nakaning pasahat toni. Nang ditikyon. Dinang taruli hami di Jabar ringgi situ suara songo sinamo ni tai di Partikianon pasaton nami masinamo ni Boruta na godangi molotung pesongonon na boy tarpasatami tuhamuha parudul nami padok ni na tua-tua titin na tinopa golang-golang pangarahukna molotung songono pena tarpasatami sinamo ni Borutai Tuhan de batama namanggohi pasu-pasuna tu dia mahasatan na haha parhudul gabi majalah horas songoni mahatasya kami anggi parhudul muna sialagan siduk boti ma Namar lapatan mo tutu di hamu anggi dulinai bahwa mulai sa dari tutu hita nong si sada buru mahita tutu tohome tutu di hamu apara si doli ami me tutu painudun hamu mapangit tubu emma tutu molo arong tutu ulaun di pamorot molo hamu di jolo hami ma dipudi molo hami dipudi bahamu ma di jolo emma tutu jadi songon hatani nama tua ma dohono tutu di hamu apara si doli bagot nama hal temen nadul nama robean horas mahami nama jalo merlipak gadda ma di hamu nama ngalian emma tutu jadi oke lah bahasa Indonesia pun jadi bahasa Inggris pun jadi kita lakukan untuk bereku sama boruku ya boru sialagan mulai hari ini
Kamu itu bukan boru Sialagan lagi, tapi boru kami, boru Lumban Turuan. Di Jolo nami. Molo di Jolo ni Sialagan, boru Sialagan mahamu. Ya boru ya, molo di depan marga Sialagan, boru Sialagan lah kau. Molo di depan Lumban Turuan, boru Lumban Turuan lah kau. Atau boru Hombing. Ya boru ya. Lalu kalaupun di dalam rumah tangga kalian boru, kalau ada kurang berekku itu, jangan langsung ke bapak kalian ngadu. Ya bere ya. Ke kami duluan. Itulah gunanya kami. Aku sama orang tuamu sama bapakmu itu sudah kayak mana dibilang abang beradik lah. Ya. Kalau ada perselisihan dalam rumah tangga kalian. Tapi doa kami boru, doa berekku, mudah-mudahan dalam menempuh hidup baru kalian di rumah tangga kalian, mudah-mudahan dijauhkan Tuhan lah segala rintangan atau cobaan. Ya baru ya. Jadi songoni ma tuho itu dot toleh. Ito le arong si dohonok tuho itu dot toleh after movie ma dilekku. Tujuan nyari olehku molo huruk kudonong bahaji tuha takon alai mulai si adek kena pasat tamina kaning lekku do ibotokku tari do parohotai menang song dia dah itu dah dang si beni dang lo mono riwat kut songoni odo pena masa adek kena birong di pasaha tu berena dah itu dah dalela rajumi hamu hataki pegajak kamu gejang go maknani hatai terlumo bihai maradepun hula-hula muna terlobi di lekku molo tungpe ala nipogos sudang ipersangapi hoa oleh nyopa hopukon anggorang nala soba-soba hopukon tu jabuku dan ku aduh piulau non jadi songoni malai dan pula pakai jangok be jadi omma itu ada toleh adur haduk kami na tug-tug ni lobu adur hati di tug-tug ni horbo penggeng sa matua malek kudo ibotokku saat tu namar nini saat tu namar nini Hemat. jadi songoni ma dihamu para sidoli nunga sahat be jalo hami songo titi marakupi jadi MS debatu main na perlinggoman si borok di Batama nomor 2 Horas Mahita di Parora Hemat tutu. Atong pada nami Neng borhak mahamido raja ni pamoron nami marga silaban madaboton haha ni hela nami asa dingga kami mangalinggang mangalenggang beda mang maedena titim marakubi Gabi Satabi abang abang raja bolot Satabi inang sori perang Satabi dihauna Otong ada sahutan Naro tu pesta ujung Dia nak nabion Lupa ujung lehat Dohok perkorwa Nada betok kamu Tulang di pagodia Tarai pasahan Itim naraku ho Naro tu jorobuna Dalia narolo Duduk nama satu Burung di simar nasuna Di dalam hati di maraku Di mata pasu-pasu Jaka dia udura Baik macam burung di rere Saya doi burung di tuna Burung sepedi anak pere Saya doi burung di tuna Burung sepedi anak pere Satabi mama Abang raja burung Satabi marina Inang sori barang Satabi dihamuna Otong ada sahutan Abang tu tolong ujung Lele kita mangolu Sai sahabat Tupar horasan Horas ma Horas ma Horas ma Horas Las rohata sadarion
dinong sikok disakak ni anak kotai raja ni amang boru adong do sidohonon nami akahulah-hulam tuhok paru memi ajari togui mana tu akaulau para daton poso dope takas de botoho molodong akan hurang lobi aju alai ajari dana baru dah molo amang baru kopos doroh aku di lekor jeko kodo nama nuturi nama ngajari nama mudai paru memi alani pos maroh aku tuhoi botoku dung 10 loton hok ma pasu-pasu ni debata hok maha tuaoni diho di pasatami ulos pasamot asataba maka pasamot di honung nong saut boru nami nagabe paromemu atong dohono nami masong opadokon ni na tua-tua gajang bulung ni tobu marbane-bane purbatua eleng maho mangodu sahak majol mana saur matua Hebat. musik lihat keluar Ulot bersama mo, ulot nawi sigat kabratu. Basa pagkumatu hoy sila sapat, basa pagkumatu hoy tokinari. Bangiro at Tuhan, hari tehire ulot bersama mo. Ambiat mai masih berjala horas horas, jala pepek saur batu ahira. Anak minum naga belaku, baru kira tagawe paruhanku. Marsian juang kita lihat tanah hurang, batu deh kita lihat tanah hurang deka. Napa sidik napa salisia, darahuna hopa holong nasiak tuan, darahuna holong nama siha horas. Rapan dudur hitam udolok tugoruhan. Boras Ulot pasamo, ulot nawi sigat cakrapu. ya ladong pangiduan ni hasuhuton deng maredin na au maboruha sianon sorung ni bo parna namar Borhat maho tiur malam kami di gonggong tertiki di tumpang Tuhari turuan lak-lak kainan tubuh si koru tubuhan anak koinan tubuhan boru
Marsia Dopa, Marsia Juan Mahabu, Marsada Roha, Burju Hoboruku, Marsi Matua, Asatada Mahoboru, Boru Sialaga. Ditangi aku maboru, kita merenung masia, hari toro muramai, helaku silabani, borohat maho, tiur marak kami, di gonggoton diki itu Tuhani. Magalulu inariko dalam digolu Saihon maho dinatua Adikon haposo Dua pangara Maro maro maho boru Marsia Dopa Marsia Juan Mahabu Marsada Roha Burju Hoboruku Marsi Matua Asatada Mahoina Boru Diraja Asatada Mahoina Boru Dokon Mahatab.